Adda pangarig nga insarita ni Jesus kadagiti tattao. Mayarig ti pagarayan ti langit iti maysa a tao a nagpurwak iti nasaya at abukel iti talon na. Iti maysa arabii idi matmaturog dagiti tattao. Napanti kabusor na ket nagmula iti ruot iti nagbabaitan dagiti trigo sa pimmanaw. Idi dimmakkel dagiti mula ket nangrugidan nga agdawa. Nagparangmet dagiti ruot. Napan dagiti adipen ti akin ko katitalon ket kinunada ken kuana. Apo nasaya at met abukel ti imulam iti talon mo. Ngem apay nga addamet ten dagiti ruot. Aramid ti kabusor dayta kinunana. Kayat mo nga inkami paruten dagiti ruot sinaludsod da. Saan insongbat na? Amangan no mairaman amaparot dagiti trigo no paruten nyo dagiti ruot. Bayan nyo nga agiddan adumakkel dagiti trigo ken ruot. Ket inton panagani, ibagakto kadagiti agani nga una enda aparuten dagiti ruot. Sada ripeten nga ipuor kalpasan na, anyenda dagiti trigo, ket idulinda iti kamalig ko. At dapay sabali a pangarig nga insarita ni Jesus kadakwada. Mayarig ti pagarian ti langit iti maysa abukel a mustasa nga alaen ti maysa a tao. Ket imula na iti talon na. Isu ti kabasitan kadagiti amin abukel. Ngem inton dumakkel, isu ti katayagan kadagiti amin amula. Agbalin akayo, ket agumok dagiti tumatayab kadagiti sangsangana. At dapay sabali a pangarig nga insarita ni Jesus kadakwada. Mayarig ti pagarian ti langit, iti libadora nga igamay ti maysa a babai, iti 40 a litro nga arina. Gapo iti libadora, bumsog ti entero amasa. Inaramat ni Jesus dagiti pangarig, iti panangibagana amin kadagitoy abambanag kadagiti tattao. Di nakasao ida, no di agaramat iti pangarig. Inaramid na daytoy tapno matungpal ti insao ti propeta. Aramatek to dagiti pangarig no makisaoak kadakwada. Ibagak to kadakwada dagiti bambanag adipay maamuan. Di pa'y naamuan, manipod ti pan nakaparswa ti lubong. Pinanawan ni Jesus dagiti tattao, ket simrek iti balay. Immasideg ken kuana dagiti adalan na ket kenunada. Ilawlawag mo man kada kami ti pangarig maipapan kadagiti ruot iti talon. Ti tao ang nagmula tinasaya at abukel, iso ti anak ti tao, insungbat ni Jesus. Ti talon iso ti lubong. Tinasaya at abukel, isuda dagiti anak ti pagarian. Dagiti ruot, isuda dagiti anak ti managdakdakes. Ti kabusor ang nagmula kadagiti ruot, iso ti diablo. Ti panagani, iso ti kanibusanan ti lubong. Ken dagiti agani, isuda dagiti angheles. Kas ti pan nakaurnong, ken pan nakapuor dagiti ruot. Kas tantumet ti mapasamak, inton aggibos ti lubong. Ibaunto ti anak ti tao dagiti angheles abang urnong ken mangikkat iti pagarian na. Kadagiti amin apakaigapuan ti panagbasol dagiti tattao ken dagiti amin a managdakdakes. Isibbadan to ida iti gumilgil ayab nga apoy. Sadyay agsangit ken agngaretnget danto. Iti kasta agranyag to dagiti tattao iti Dios akas init ti pagarian ni Amada. Dumngeg nga rod ti si asino man nga addaan pan nakaawat. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Nihan sa mga good morning yo. Alabalbalyan tayo. Bad morning. Ay, good morning la. Kablaawan tayo man amin nga grandparents ken amin nga nataengan ti Happy Grandparents Day. Happy Grandparents Day. Ni. Wan, aldaw dagiti nataengan lolo lola amin nga grandparents inyet nag ni Santo Papa. So nga aldaw yo tatta apo. No obserbaran tayo ni Apo Hesus amuna ti mapaspasamak iji ayan na nagsao babaan ti pangarig. Inaramat na dagiti nga pangarig, sigon ti aramidan dagiti tattao iji ayanda. Idi na minsan nga, idi naman nga Domingo, anya ti pangarig na, maiyarig,
iti may sa tao nga agipurpurwak iti bukal. Ada nagdiso ti kasiitan, ada nagdiso ti kabatuan, ada nagdiso iti dalan. Kaya na nga sa unam mo ni Apo Isos, ti paspasamak. Tatamot ti pangarig nga inaramat na, ada nagipurwak ti bukal, ngem kabayatan ti pannaturog, at damot na pannagipan iti ruot. Kainlawlawag na ti kayat na nga sa unda ito'y tilubong, iso ti daga iso tilubong, nagipurwak ti Diyos, itinasaya at abukal. Ngam imay ti kalaban, nagitinagmet iti diablo kunana, nagitinagmet ti dakes ruot. Kasaludsudan tayo nga rod tata, sino nga minti ruot kada tayo? Oh, adda kay pay. Kano di dyan tikit kitaan tayo, sino tinaparso nga dakes? Sino ti mga akseptar nga pinarsuan ni Apo Diyos nga dakes? Ingato na ima na. Ni sisyak? Ano nga pinagloko kaya? Paisaklak ka dadaksanan. Kanukit kitaan tayo, kalakas di ko matipangarig na ngam kinaagpaiso na kakabsat, haan mga individual ang daytay ruot wano dakes ti tao. Ngam itibiyag tayo, pinarsuan na tayo nga nasayaat, ngam adu dagitihan nga nasayaat nga mapaspasamak iti tunggal may sakat, isuda ti ruot ti biyag tayo. Naparswa tayo nga naimbag, ngam adu dagitay haan nga nasayaat nga mapaspasamak kada tayo. Apaya nga, kuna tayo, isungorod nga, aji sa ludsod, dapay libro na ko na, why bad things happen to good people, kuna na di dyan, nya? Apaya nga mapasamak ti madi kadagiti nasayaat a tao. Tadatay amin kayat tayo ti agbalin nga nasayaat. Da kayo nga dadduma numabalbalin pagadalin nyo nga nasayaat ti anak yo, isakripisyo yo ti oray lang nga. Agsingsingpet ka, dinuminggo ka makimisa. Ikarkarigatan ti agbiag nga nalintag iti pamilya. Addan tulat tamot problema. Addan tulat tamot panubok ti biag. Sa ludsudan tayo no dadduma, apaya nga siya nga agsingsingpat makimismisa akpay, nagdakkel ti problema kadagiti kaaruba ka nga makaamukin ni Apo Diyos. Kaslatala, relax. Iso nga inaramat ni Apo Isos dahil kakabsat, nga imbaga na, nga given nga dito'y lubong, wen nasayaat nga pinarsuana, ngam addalat tahaan tayo ang amin nga ilaksid nga, Apo, ti magkararag tayo ngamin ka, Apo, awan ko mati agsaksakit, imposible Mabalin aya mga awan ti agsakit tayo lata Apo awang ko mati problema. Haa nga mabalin nga awan ti problema tanayon ti biyak tayo dayta. Apo awang ko mati hanga pa nagkikinnaawatan. Nasisirip tayo nga ron kasla tayo Poncio Pilato. Kaya niya ti ibagbaga na dito kakabsat, iso dagitoy ti ruot ti biyak tayo haam mga no dadduma ka damot asabali a tao. Adamot aday tay pakaparigatan tayo katrabahuan, membro ti pamilya, nakaikamangan, naikamkamang, ludad duma adamot a problema tayo. Ngam no kitaan tayo kakabsat, apaya nga masapul nga adda dagitoy wen. No dadduma napinpintas nga adda ruot iti biag tayo. Taapaya tapno tumibker tayo, sumiglat tayo, pumigsa tayo, mapuspos di jay laing tayo, rumwar di jay laing tayo. Idi panagraraep, nakatalong kay ngatan. Kabagay awan sa magtaltanon ito ta rich kids kay amin nya. Idi agsursuro kami nga agraep. Ti ibagada amang kininang mi nga daydi amang kininang nga raepan mi. Ginagbunubunan. Kaamuyo ti nagbunubunan nakulbet awan pay magkuliglig idi suyudam nabukal nakulbet nagrigat ti agimilat nagrigat ti agraep. Kano kumamon numapang kami dyan napintas nga pagrepan, haan idtakay nga agsurusuro. Ay gayam, dayjay laeng gayam, tirigat nga agrap ija, into numapang kanto jay, ayan ti, kwan, nalakanton, nadabaspas to ti agtugkelan. Kaya sumalad duma, ti amumi, kasla ko dos-dosaan na kam kadiga po tirigat. No, ijay ka nga sumiglat. Uray siyak mat Kung nakngarutin, di makilak ti taltalon. High school, dandaniak pa nga agbasa ga po ti rigatan. Nagsardengak after high school. Kaamuyo ti trabaho mi idi. Anya day jay kala ko Apo, dahito latta ka di tibiyag mi nagbasit nga kararag. Amuyo ti kararag nga adda dayamudom na. Amuyo ti dayamudom.
Dahil nga, apo, ape ka, kala ko makararag ngam, adda complain na. Apo, ape ka, lang at atibiyag min. Gasing mata, parparbangon pa ilaang, dakam ti para bunag ti bunubon, di mat? Amuyo ti mairaap nga bunubon, haan, hantay sa magkakaawatan. Kano, bitbitam. Wano saan, ikargam iti kuribot. Wano saan, da kami, adda tay dua kuribot nga asiwan mi, tinagan na alula. Amuyo ti alula? Haan? Dua kuribot, sa pagkargaan mi, adda asiw na. Awag mi, alula. Amuyo ti alula? Asawa ni? May sakay mo. Alolo. May sakay mo. Kaday jay, day ti tatanga panawon malagip launay, kas jay ti biag. Awan nam na mga agbasa siti kunak, apay apo anya, apay dagiti daduma ka agbasa da, nagsaya at ti biag da, apay nagbasit akararag, awan lang at namnaman na nga umangat dato nga klase ti biag. Nakaawitak ti alula kas jay, apay ka na, kastoy latang at nga biag, basit akararag. Apay nga masapol nga adda, rigat masapol nga adda, ijay tay gamin nga pumigsa. Ijay tay gamin nga sumikil. Ijay tay gamin nga lumaing. Ijay tayo nga agbalin anatibker. Ha nga mabalin nga ismot sailing tibiyag nga, kagsaksakit, awan problema, awan ti pakarikutan, awan ti bisin, awan, ay, no kaya mo da ako matay kan Natay laeng ti kasjay. Iso nga da tayo, nayon na dayjay. Ngam di pangarig ni Apo Isos, di maikadwa nga pangarig na, basit ama bukal, nagbalin adakkel. Awan ti mustasa tayo niya. Ti addakan niya tayo mansanita, ipiyuno mansanita. Asawa ni, may sakay mo. Batit ni Jay, nga uray no, kanang tibilit, ilugit na laeng, inton no agtubo nagdakkelan. Kaslakas di ko na tibasit nga aramiden, agbunga iti dakkel, the same. Katla ko ma, kung na tayo, we are created good. Na imula tayo, anasayaat, awan kada tayo, ti imula ni Apo Diyos, nga dakes kanya tayo. Dakay nga imay nakimisa, dangar, imula na kada kayo nga dakes. Ikarigatan tayo ti agbalin nga nasayaat, ngam amuyo ti karit na, ti challenge na ti agbalin a Kristiyano, nun imula na kang nasaya at abukal, no pagay kuma, mga trigo nga minti imula tayo, mapantay ti pagay, uray na palawlawang katiruot ti panagbiag mo, ti karit na, agtubo ka, agbunga ka, akas nasaya at apagay. Haang ka nga umalis, haang kang maapektaran nga agbalin aruot. Kasdya ti kinakristyano, uray adda problema, uray na palawlawang katikunam nga nasasayaat, uray adda pakarikutam, tikarit na, agbunga kalata. Uwan narigat ati agbiag, kala kumada tayo. No kumano Ilocano daytoy, no ito'y kumalugar tayo daytoy, kunada dagitoy adalan na jagpurpurwak ti bukal ka, apo kayat mi nga ingkamparutan, kunana niya. No datay kumaiti ayan tayo, anya ti kuna tayo, apo kayat mo nga mapami kamesan. Amoy iti agkames, in English, kemes. Amuyo ti agkamas, di mat? Kakasjay ko makunanda ko madaytoy, apo kayat mo nga mapammi kamesan, kunana ko ma. Taik katanda giji ruot, ngam kuna DJ, na kuna DJ, ayan na, pangarig ni Apo Isos, no. Bayan nyo nga dumakkel da, tapno, dagita ito aggapas, ilasin dan to, jay ruot puuran da, DJ nasaya at DJ apit, isunto ti kabil da jay kamalig ko. Kunukit kitaan to DJ, iso nga, He allows evil nga kadwa tayo nga agbibiyag. Pinalubusan na nga dumakkel tayo, ngam tikarit na, pinalubusan na nga adda problema, adda dakes, adda paka-challenge ti biyag tayo, ngam ti karit na, uray no napalawlawang ka kadagitoy nga ruot, agbiag ken agbunga kalatta. Dahil ti awis na ti agbalin a Kristiyano. Kaya kala ko matata, panagraraupan, dandani agdawa ti pagayan. Di mat no daduma ka, gaputa maapektaran di dawa, anya ti aramidan tayo, intay kamusan, dalusan, natural kanya tayo di jay. Haan na nga ipalubos, dakay ko mga manalon, nga padak, haan mo ipalubos nga, ad-adokin dadadakil ayiruot, no mabalin kamusam. Wan ad-daruot, itibiyag tayo. Kuno dati gundaway kakabsat, nga marigrigatan tayo,
adu ti ruot ti biyag tayo, anya ti aramiden tayo. Apo marigatan nak nga umulot-ot, marigatan nak nga agbiag, marigatan nak nga agbunga, anya ti aramiden tayo, agsubli tayo, anya nagmula. Anya ti bagati keng kuana, apo kamusam, apo ka sa pula konti kamus, apo ka sa pulanan nga iwalin mo dagiti ruot iti biyag ko. Or, haan mga mabalin nga iwalin na amin, anya ti aramidem garot, anya ti kararag mo, balbalyam ti kararag mo. Hapo ikan naktitubker, tapno marimbawak dagitoy nga ruot iti biyag. Hapo ikan nakitipig sa abunwan nak. Anyo man amo ti abunon, in English, fertilizer. Abunwan nak tapno, anos pigsa tibker tapno, umungara. Ketatan, panagbubunga, di mat no makita yun DJ mula yun dadduman ke, na agbusugan, tamasikugan, naan? Antay sama kakaawatan. Di mo pagay yung kung makita yung kagbusugan, haan? Di ti karit na. At the goodness inside. At the nasaya at ditoy. Uray no adu ti ruot no, di busog, di dawa nga, bumbumsugan, irwar mo. Tadatay amin, adda nasaya at apuso titunggal bay sa kadatayo. Awamot at inaparswa nga ruot nga, dakes, siyak lang ata. Kaya kanyayo ta, nasansan to ak father, uwan man, iror mo di dawam, tapno agbalin nga apitan. Uray no ado ti panubok, uray ado ti pakarikutan, uray datay ado ti pakariribukan ti lubong tayo, iror mo di dawam. No marigatang ka, kung manan agpatulong ka, either pakamusam, or ikan na ka ti abuno, tapno agtubo ka lakta. May sapay ka maudyanan na, day talag tay king kuana, day kararag tay king kuana, ura day kababasitan akararag. No kitaan nyo, no agtalag tay king kuana, agbunga iti ado. Kala di kararag ko nga nakaawit ti alula, nga asawa ni alolo. Apay kastoy lang ata dayto nga biyagan apo, awang ka diti pagkamangan na, nagbasit akararag, nagbunga ti dakkel. Di bungam tatta, no agbungbunga ka nga nasaya atin, iburay mo. Palubusam ti dadduma, nga agkutimda, mangala da dita bungam kahit nga sawan, iburay mo. Di basit laeng nga aramid mo nga naimbag, ha mo mapupuutan, agbunga iti ado. Di basit nga kaasi nga ipaay mo, ha mo mapupuutan, agbunga iti ado. Iso nga, no, kastoy ti pakarikutan tayo, awan ti sa baling aramidan tayo, agkamang tayo keng kuana. Doa nga banag dayta, ikatem ti ruot, wenno, pagbalinan nak nga natibkartap no maartapak dagitoy aruot. Di goodness nga adda ti kanya tayo, di kinaimbag nga adda kanya tayo, tanaimula ka anasaya at abukal, agbunga ka. No adda bungam, iburay mo, iso dayay, agbunga iti, ato, kano mano kayo nga nakimisa, dayta nga karit kuma, nasaya at tay amin, malaksi do, dahil lumlumang tay basit nga kinada, awam mo nga takumaa. Maysa kanya tayo, agaramid kay di kinaimbag tata Domingo. Kasano ti pan nakaiwaraan, hanga nagdakkel nga inwaragawag tayo ti Ebanghelyo ti Apo. Amin nga mamityo, amin nga masarakan nyo, uray ka dita simple laeng nga isem nyo, uray bangkingon ata isem mo, no dautang na kanyang madi mo pa'y nasinger, bangking di isem mo na. Maysa lang nga act of goodness, bunga daytan. Hamo nga ammo, nagdakkelan ti bunga na. Ang dakay amin nga nakimisa, challenge na. Agbaling nga nasaya at nga bukal, agbunga abukal, naimburay mo dayta, apay datay amin nga nagaramit ti nasaya at nga nagdakkel ti nangiwaragawag ti Ebanghelyo. Hala kakabsat, ulitin tayo, naimula ka nasaya at dalat taruot ti biyag, akseptaren tayo dayta, agpatulong ka king kuana, no adda bunga nga rumrumwar nga napintas dita pusom, iruar mo, iburay mo, itulong mo, palubusam ti lubong nga mangnanam dayta nasaya at nga bunga tinasaya at nga bukal kasi kadayta. Hamo panunutin ti sabali, si kadayta. Ipalubos mo ti lubong nga sagrapon da dayta bunga, dayta nasaya at nga bukal, sika. Umuna di pamilya, di kaaruba, di pagtrabakuan, sa dino man apapanan. Dahil kung maagaw-awid kayo, no agawid kayo kung mamadamdamang kumakit-kita, wow, nagbunga.
Han, mga agbunga-bunga tamatayo, nagsirip ko na damutan ano kuhan. Nagbunga, agawid kayo mariri nada. Tao na saya at nga tao datoy nasaya at abukol datoy. Dayjay ti karit ti kina Kristiyano. Ala kakabsat kamaudyanan na isuna ti nagmula, isuna ti agkames. No marigatang ka, agsubli ka. Dayjay na uneg a relasyon kinni Apo Jesus. Agtalek king kuana, isuna nga rod ti akin aramid, isuna nga rod ti akin mula king ka.